Azul fell-awen, merḥba yes-wen si la chaîne Cuisine Kabyle. Ass-a ad xedmeɣ yid-wen, yeɛni la recette teshel akk ya. La recette ɛelmeɣ belli ḥawli tt-issnen, mais bɣiɣ ad tt-partagiɣ yid-wen. La recette n lbaṭaṭa deg la poêle. D ayen sɛiɣ lbaṭaṭa, sewweɣ-tt-id, bḍiɣ-tt, sqecreɣ-tt akkit. Bḍiɣ-tt akka, ɣummeɣ-tt-id d ibesṭaḥ, sewweɣ-tt-id deg zzit, qliɣ-tt-id. Dagi sɛiɣ tlata tmellalin, mazal ad rnuɣ tlata mbeɛd. Sɛiɣ azemmur adal, akka. Sɛiɣ lmeɛdnus d teskert. Tabwaṭ n thon. Kkseɣ-as la sauce-ines d ufermaǧ. Afermaǧ ad ddmem ayen i tebɣam. Tura akka ad ddmeɣ lbaṭaṭa-yi, ad ddmeɣ azgen kan deg-s, ur tt-xeddmeɣ akk f ubrid. Ad sxedmeɣ ciṭuḥ lemleḥ. Akka, ad ddmeɣ azgen deg-s, lbaṭaṭa-yi. Akka tura ilaq ad ixleḍ timellalin-nni d lbaṭaṭa. Ad s-d-xedmeɣ akka cwiya n lmeɛdnus d teskert. Tiskert lɛali-tt la santé, lɛali yeɛni ad txedmemt akka akk lmakla-nwen. Tura akka yini deg la poêle, xedmeɣ ciṭuḥ n zzit neɣ ddhan. Ad txedmem lbaṭaṭa-nni d tmellalin. Ad tqeɛdemt akkit. Ilaq ad tili akk kif kif akka-ya. Umbeɛd deg tlemmast, akka tura sufella-s ad txedmem, yeɛni ayen i tebɣam, afermaǧ, le thon, la viande hachée, apoulet, kul yiwen amek i tettḥibbi. Akka. Aql-i xemmeɣ cwiya n uzemmur adal. Azemmur-ayi, winna effilé. Ad s-d-rnuɣ le thon. Tzemrem ur txeddmem ara akk akka-ya le thon, neɣ akken i ken-iɛǧeb kan, yeɛni. Ad s-d-rnuɣ akka-ya afermaǧ. Afermaǧ daɣen tzemrem ad txedmem tidak-nni en portion La Vache qui rit, neɣ tzemrem ad txedmem cheddar, yeɛni afermaǧ-nni i yessefsin akkenni mliḥ. Llan widak-nni daɣen afermaǧ-nni carré, widak-nni xeddmen akken les hamburgers, tzemrem ad txedmem widak. Acu d imelḥanen, ur ilaq ara ad tḥiwlem lemleḥ i lbaṭaṭa-nwen. Akka i tura, ddmeɣ tlata n tmellalin, ad xedmeɣ ciṭuḥ lemleḥ, ad d-rnuɣ lbaṭaṭa i d-yeggran akka. Ata-ya, ad d-rnuɣ lbaṭaṭa-nni, lmeɛdnus, akken i xedmeɣ i tmenzut-nni. Akka. Akka tura ad s-d-rnuɣ lmeɛdnus-nni d teskert. Ilaq, yeɛni, ad terwim akken iqwem, akken ad xelṭen bien. Akka tura ad t-id-rnuɣ sufella n waya. Wa tqeɛdemt akk akken iqwem, yeɛni bac ad yili kif kif-is akk. Tura akka-yini, ilaq ad tqeɛdemt afermaj-nni, ilaq ad d-ibin, ilaq ad tkuvrimt akk s tbaṭaṭa-nni. Tura ma d yiwet seddaw, ad tt-id-qelbemt, yeɛni s tqessult, ad tt-id-rremt ar tqessult, u ad tqelbemt bac ad tsew lǧiha-yi sufella. Lǧiha-yi n ufella, ilaq umbeɛd ad teqqel swadda, bac ad tsew akkit i snat lǧihat. Akka i tura, ilaq ad s-tkubbem, ki d-meɣ taqessult, tzemrem ad tkubbemt, yeɛni s tqessult neɣ ma tesɛam le couvercle, s wa txedmem. Yerna lgaz-nni ilaq ad yecɛel s leɛqel kan, bac ad wen-d-yeww s lɣerḍ-is, bac ur wen-d-ireqq ara, yeɛni. Akka tura, ilaq leryuf-nni akk akka i as-txedmem s tɣenǧawt neɣ s la spatule, bac, yeɛni, ma telseq-awen deg leryuf ad tt-id-tekksemt, bac ad tzemrem ad tqelbemt. Akka. Akka tura, akka qelbeɣ-tt-id, ha-t-aya, wi d lqaɛ-nni, win swadda. Tura, win i yellan sufella ad yeqqel swadda bac ad tt-id-txedmemt akka kan s leɛqel. Mec ad wen-d-tekkes akkit. S leɛqel kan. Ha-t-aya. Ur terremt sufella lgaz. Ad wen-d-yeww seddaw. Yeɛni ilaq s leɛqel kan akken i wen-d-nniɣ, lgaz ur ilaq ad tceɛlemt mliḥ. Akka tura ma d yiwen, ad wen-d-sekneɣ amek aḥbul-nni. Ha-t-aya, ur tettaṭṭaf ara ḥawla lweqt, tettway belxef. Tin i yesɛan lweqt ad tt-id-texdem-itt, yeɛni tin i ixeddmen neɣ tin i yeɣɣaren. Ha-t-aya. Akken i wen-d-nniɣ tzemrem. Yeɛni ur tesɛi ara ḥawla les ingrédients, ur tesɛi ara lḥaǧa i yeɣlayen neɣ i imeqqren neɣ. Tura ma teɛǧeb-awen, xemmemt like, partagez, ur tettuyet ara abonnez à la chaîne. Igra-d kan ihi ad wen-d-iniɣ tanemmirt, ar timlilit, ncallah.